Kwabweratu namewa ndi mnzake Mike Kayatsa akutitu ndekuchita kupanga alliance basi tiyeni tikamenye press briefing limodzi tidzikayankhula nkhani zokhudzana ndi mafuta ndiye basi tikuyamba kuyankhula inu aboma mwaganiza bwanji ino tsopano kunena kuti mukweze mafuta chonchi simukuona muphinja Malawi inuyo bwanji osatenganso ndondomeko zachakwera zija bwanji boma anamiwa lero limenelo lero basi kuphati ndi Kayatsa kenako mudzikamba zimenezo magaye mondilole ndifotokoze nkhani motere kunena kuti mama wawotu ndithudi kwabwera a Michael Kayatsa atagwirana nkhosi ndi mzawo akuti Sylvester Namiwa chinzake cha nyuwani mabesti akuti adzayankhule nkhani zokhuzana ndi mafuta ndi ayankhulane ndatola nkhani basitu ijati maitcha press briefing ayankhula zambiri mbiri mmenemo zokhuzana ndi mafuta koma ndikungofuna ndipange piki makamaka timfundo timene tinali ngati tosongola muzoyankhula zawozo. Anamiwatu akunena kuti boma kukweza mtengo mafuta chonchija ndi zonena kuti zimene zitu ziphinja Malawi kumeneko kunde timanena kuti kubweretsano ngati shoko nthambo za moto ndikuwagwiritsa Malawi kunjenjemera nazo kuti sitimayembekezera iyayi chifukwa chonena kuti chechichitika ndi zotinonda kuti pamenepo mafuta akangokwera mtengo chonchi penakwera mtengo chonchi ka transport ndekuti kuzashuta automatic ikazatero ndekutinso ndeti kuzabweranso ndeti akatundunso nawonso zikatundu pansika china chilichonse ma basic needs chane mafuta sopo china chilichonse ndekuti chikushutiratu kukwera mtengo pamene papa mukatero mwaphandani kodi pamene patuboma ndekuti mwaphano ndekuti Malawi ovutika uja ndi amene inuyo mwamuvulazatu ndithudi kumulasa mu nthiti ndi mkondo mpaliro weniweni. Nawapitiriza kunena kuti nkhani zonena kuti mafuta chana akwera mtengo sizikuyenda bwino apa chifukwa zonena kuti boma ilili likugwiritsa ntchito ndekuti madobadoba pakatikati nkhani yokatenga mafuta ndi imene kuvuta pali madobadoba pakatikatipo tinafunikira zonena kuti tizipanga njira ija imene achakwera anayibweretsa kumanena kuti tizikamba G2G akuti government to government boma la Malawi lizigula mafuta ku boma limene limagulitsa mafutalo direct osati pazikhalanso ndekuti anthu ena ake pakatikatipo madobadoba akuti zimenezo ayi fa madobadoba aja ndi amene ino azipezeka zonena kuti akumatani akumaphinja kuti mpaka nanonde kuti mafuta aja azikwera mtengo fa iwo adza kufuna azipeza pa maprofiti ochuluka kwambiri nde tisagulenso kwa madobadoba mwa njira iyi tisagulenso ngati kwa mavenda iyayi fawa pali mavenda pakatikatipo mamiddlemen amenewo mavenda amenewo tiapange bypass tikaguleno kuboma ngati mmene achakwera ankachitira nthawi imeneyi. Anamiwa amenewo magayi rakuti achakwera ndeti ankaita nthawi imeneyo kumenya G2G. Anamiwa mwati achakwera anamenya G2G nde mafuta amapezeka enda amachipa ndi zimakhala bwino. Anamiwa omwewo akabwera kuti iyayi ndikamakambaro za G2G muzimvesesa kuti achakwera aja sizoti iwowo ndekuti no ankanena zoona kuti amaguladi mafuta aja kuchoka ku boma lina lake zinayi zabodza zimene zijamangotinamiza ndondomeko imene simagwira kunoku iyayi amakagulaso nonso kwa madobadoba amangofuna anamize Amalawi basi komano tikunena kuti no idea imene achakwera anabweretsa yonena kuti boma lizikagulaso ku boma lizake ndi imene inali ofunikira ndi imene ndikuona ngati ndiofunikira yonena kuti no ngati bomali likapezedi tsopano muchoona anotsati ngati pena ankapangira achakwera aja kumana amati awo tikugula tuboma chonsecho iwo aja ndi zono kuti ankatani ankagulaso ndeti kwa madobadoba namiwete tikuti tiwapeza best tunzake tu Michael Kayatsa wa HRDC mwinaso ena mungambe kumadabwa bungwe lija limene linkamenya mademo ndi achina mtambo nthawi imeneja pano pakena nkuzakhala mulamuliro wachakwera zakhala kena kuonopita mteka tangopeza kuti no alumbiritsidwa nde kuti nthawi yomweyo bungwe lija linadzukano tsopano linapangidwa resuscitated linadzuka nde kuti kwakufa nkamba tsopano kamba kulani kumbanikira pita mutali sikuyendetsa bwino pano patu nde kuti kumakolekerana nkhosi nda Namiwa ndithudi a Sylvester Namiwa.
Anyways, akukambanso zonena kuti boma liyambe tsopano kupanga zinthu pa mbalambanda makamaka kufotokozera mmene ndondomeko yonse yogulira mafuta ikumayendera. Tikachoka apa mafuta amafika apa, choka apa makafika apa, choka apa makafika apa, choka apa makafika m'manja mwawo kuti kenako ife timakanyamula. Akutitu ndekuti boma likwena libwere makamaka uja unduna woyang'anira ndekuti zamphamvu ndi magetseti ndi bungwe lija la MERA, Malawi Energy Regulatory Authority, kumenekoko akuti abwere pa mbalambanda kuzapanga zimenezi. Basi ndi zokhazo akambanso zonena kuti akutitu akufuna boma lichotse tsopano misonkho yonse imene ili pa mafuta oyendetsa galimoto tizingowagula pa mtengo wakewo, boma lisamayikeponso msonkho wina uliwonse. Fa misonkhoyo ndi imene ikuvula zonse Amalawi, ndeti ichotsenso itino imene tikapanga zonse ndekuti Amalawi apepukidwa mafuta aja tiyamba kwagula motsika mtengo. Fa sizoona tino mafuta akangokwera mtengo chonchi kushuta zokhala motani imeneyo sikugwira samu yake kuyiphatikiza bwinobwino, ndi boma likwenera lipange zimenezonso. Nawo komanena kuti ayankhulatu ndithudi zochuluka ndakuzanenanso kunena kuti ati ngati boma ndipofunikira zonena kuti libwerenso poyera kudzauza mtundu wa Malawi kunena kuti ayika ndondomeko zotani zoonetsa zonena mafutawa asakwerenso mtengo mwezi wamawa. Mwezi winawonso tisamve zoti sakwera mtengo, angoyima ndekuti maloka ndi ndondomeko zanji zimene ayike kuti Amalawi akhale ndi chikhulupiriro chona kuti mafuta awo asakweranso mtengo kuchoka apapa ndekuti kufika ndekuti pena miyezi kubwera kapena mawiki akubwera kutsogolo kunoko. Atabwera azabwirepo mpambalambanda azayankhule zimenezi. So anyways, ayankhula zambiri koma ndimangofuna kungopanga piki makamaka ti mfundo timene titete. Yeah, I think ndiyika linki mu comment section, link imene itakupititseni ku Luntha TV kumene kunali press briefing imeneyi, mukhoza kupita ndi ukayionera ngati mukufuna mukayionere yonse makamaka zimeneyo amayankhula kuchoka pakamwa pawo. Anyways, nde tikambe motera anamiwa tsopano apeza nzawo wanyuwani Mike Kaiyatsa ndekuti side dino yamba kumenya alliance ndi HRDC. Fine, good and fine, ali ndi ufulu akhoza kupanga zimene akufuna, koma tingokamba zotere apa. Pena pake tisamapange zinthu ngati ndife mabulutu, tisamapange zinthu ngati kuna kuti mwina mwake ndife anthu osalingalira. Chifukwa chonena kuti we know kuti mafuta wawa kukwera mtengo kwa mafuta kungati ashuta ndi chifukwa chonena kuti akamba kale nkhondo kunjaku ndi imene yavuta, nkhondo ya Irani komanso ndiye kuti US ndi Israel tikuziwa bwinobwino makaya, and now yakhudza ndiye kuti dziko lonse lapansi. And sizoti zizituka ndaponya nkhani idzulo makoments amene abwera from South Africa fans omwe matisatira choka umene kwera kunonso akweratu kunotu ndi malanzi omakwana mwakuti kunonso akwera mwayiona ku Zambia kuti Zimbabwe kuzabwera Kenya kubweranso ndiye kuti even ku Europe komweko mafuta adzapeza kuti akwera mtengo over the world. Ndipo magaya aja amera aja abwera kuzanena kunoti mafuta awa tikukweza ndi temporary, sizoti ndekuti akhala chonchi mpaka na kalekale. Ngati mukamba zonena kuti boma siliyendetsa bwino nkhani za mafuta, bwanji inoona amiwa iweyo kubwera ndi nzakoyo kumabwera panopa kumaziyankhula zimenezo instead of kubwera mbuyo mujamu nthawi imene amakweza muja kukafikitsa kaya panayika ndi pa 3000 chani umatano kubwera nthawi imeneje. You're supposed to come that time nthawi imene amakwezedwa muja uzanoti yayi sizimukuyendetsa bwino, koma that time you're okay, mafuta amapezeka and fans makagula and panepe vuto linaiso now because now akwezana kuti ndi jeni nkhondo now you are coming chani simukuyenda mukhale choncho inuyo ndiye kuti tizinena kuti simukutsatira zomwe zochitika kunjaku, simukutsatira inuyo. Ifetu tizakhala nawo vuto la ameratu osati kwayikira kumbuyo. Boma iti tizakhala nawo vuto and ifetu tizapezeko tayambana kudani kulimbana nalo kumayankhulanso kumagaza ngati iwowa azapezeko zoti nkhondo ija yapezeko noti yatha, iwo ndiopezeka zoti mafuta aja akwagulisabe modula. That time then ifetu tizabwera and tizayankhula kuti did you not say simunanene zonena kuti ndati muzaonese zona kuti mafuta abwererenso ku mtengo wake?
nde panopa chochitika ndicha tizabwera that time. Koma panopa mene zilili situation all over the world mukapanga verify pita nukenya mukapeza zono ndi zomwezo, mukapita South Africa mukapeza zono mafuta asakwera mtengo, mukapita dziko akuti mukapeza mafuta nde muzika nena zono tinono after that tikenda kupezeka iyayi chani mafuta awo atsike mtengo chani. Guys, ngati mwadya ndrama ndiye kuti no make sure kuti ndrama zanuzo mwina wake muzingo zidya kaya muzika geya mukadya koko muzika geya ndi family yanu koma osabwera ano ndikumapanga zinthu zofoyira kumayankhula zinthu zoduka mutu ndiye muzembekeza zoti ukama and then kumangokuyang'anani. Zimene ndi zamakape zimene timanena zidzazi. When you're opposing tamatsutsani zinthu za nzeru inu mumangodzuka basuko we want us kunena kuti what do you do? Kodi inuyo mabungu anu amene wawa ndrama mazitenga kuti kodi zamandisema mabungu amene. You sit down every day, you come now, chani, menyero fulu chani, kuyankhula zotere, inu mumakwira ntchito zanji kodi mukakhala. Apart from zimene mupanga, ni ntchito zanji zimene mupanga. Please. Osamayankhula zinthu zoduka mutu kuti basi no akupasani zoyankhula ndi kumangoyankhula zina zizonse. Make sure kuti when you are coming, you are bringing mfundo zimene zinkathandiza dziko, osati mfundo zopepera ngati zimene zizi. G mukuyenda nayo. Did it work? Thaya chakwera. Sikunali mavuta amafuta? Kunali mavuta amafuta. Awawa abwera apanga change kuyipitisa ku system imene amati tifuna tike ku system yakuti. Mafuta samapezeka. Kodi anthu amadandaula. Time imene mafuta anakwera muja. Fa zinadandaula apa ndati blaza then zinthu zinapanga stabilize mafuta namba kumapezeka. Nobody panaibeso vuto ona kuti ma filling station here and that. Pano pakena akono kwapezeka zonena kuti nkhondo yabwera inda amagaya kuti kukweza mtengo not because of chancha kumafaja nkhondo. You understand, bear with us. Now mukabwera muzika yankhula bora so thaya chakwera sinu nomwe amene munkabwera kumasa nyonse chakwera uja kunoti no gen G to G general system yofoira sinu nomwe lero muzibwera ha system general yabwino ndete gwere zitino dzulo muyankhule zakuti lero muyankhule zotere dzulo musutsane nazo lero muyovomerezane nazo. What kind of good maganizo anja amene? Those are inconsistencies. Ene wabwera no uyankhula Malawi ngati mwasowa zoyankhula sit down muzingo yang'ana. Sometimes it's better to keep quiet kusiyana ndi kumango yankhulaso zinthuso zobwafukaso zosakhaso bwino zozwetaso ngati zimenezozo. Ife rubo mailili will come after them nditi zabanga criticize akasangopeza kuti nkhondo yatha koma iwo mafuta nkumagulisa pepa tengo troyo chifeti zabwe atizalimbana nawo amene wa akuti